Halo ayah bunda, saat si kecil demam, batuk atau diare, seringkali kita panik dan langsung ingin ke layanan gawat darurat. Tapi, tahukah ayah bunda, tidak semua kondisi balita sakit perlu segera dibawa ke layanan gawat darurat? Ada langkah-langkah sederhana yang bisa dilakukan di rumah sesuai dengan prinsip manajemen terpadu balita sakit. MTBS adalah panduan dari WHO dan UNICEF untuk membantu tenaga kesehatan dan orang tua dalam menangani balita sakit secara tepat. Tujuannya, agar anak mendapatkan perawatan yang sesuai, cepat pulih, dan tidak jatuh ke kondisi yang lebih berat. Ayah bunda, yuk kenali cara penanganan balita sakit di rumah dengan prinsip siaga sesuai dengan MTBS. Pertama, sadari tanda bahaya. Kenali gejala berat seperti anak tidak mau minum, kejang, sesak nafas, sangat lemas, atau sulit dibangunkan. Bila tanda ini muncul, segera bawa anak ke puskesmas atau IGD. Kedua, istirahat dan hidrasi cukup. Berikan anak cairan lebih banyak seperti ASI, air putih, atau Oralit bila anak diare. Pastikan ia cukup istirahat di tempat yang bersih dan nyaman. Ketiga, asupan gizi seimbang. Meski nafsu makan berkurang, tetap berikan makanan bergizi sedikit demi sedikit agar anak punya tenaga untuk pulih. Keempat, gunakan perawatan rumah tangga sederhana seperti kompres hangat untuk demam, jaga kebersihan tubuh dan lingkungan, serta pantau suhu anak secara teratur. Terakhir, arahkan ke tenaga kesehatan bila perlu. Jika dalam 2-3 hari anak belum membaik atau muncul tanda bahaya, segera konsultasikan ke petugas kesehatan di puskesmas. Dengan memahami prinsip siaga, ayah dan bunda bisa lebih tenang dan bijak dalam merawat balita di rumah. Ingat, tidak semua sakit harus ke gawat darurat. Yang penting adalah tanggap, terarah, dan tepat waktu. Balita sehat, orang tua hebat. Ingat, siaga.